Ku bice birenga 70% amatati yari mu matongo mbere n'ayandi matunga ngo vyaratorewe umuti. Ariko rero ngo hari n'ibitagenze neza. Aha naho umuvugizi w'umugwi ujejwe gutatura amatati y'amatongo n'ayandi matunga CNTB mu ncamake y'igifaransa, Dieudonné Mbonimpa, ashikiriza ko n'ubu bari ku kivi mu ntumbero yo kworohereza abari mu matati mwenayo. Aha rero ngo mu ntambamyi bahura ngo harimwo amasura y'ibinyoma, hakaba rero n'abantu banka kwitaba mu gihe baba babatumyeko. Ariko rero ngo kubagarariza kwitaba mu gihe babatumyeko, ico gihe ngo umugwi CNTB urahava ugaca ufata ingingo batarinze kwongera kubarondera kuko baba bamaze kugarariza. Dieudonné Mbonimpa, umuvugizi w'umugwi CNTB, akavuga rero ko intara zirimwo amatati menshi kurusha ayandi ari intara za Makamba na Rumonge. Aha rero ngo bagiye kuhakorera cyane rwose. Dieudonné Mbonimpa, umuvugizi wa CNTB, ibi vyose rero akaba yabishikirije mu kiganiro yahaye abamenyeshamakuru. Reka tumwumvirize. Kuri rigenekerezo, umugwi w'igihugu ujejwe gutatura amatati y'amatongo n'andi matungo bagira ugira ico bashikirije. Ni mu gihe kw'igenekerezo rya 19 Ntwarante mu mwaka wa 2019, nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yateye umukono kw'itegeko rigenga umugwi w'igihugu ujejwe gutatura amatati y'amatongo n'andi matungo mu kiringo c'imyaka 3, aho kwigenekerezo ubu, aho muri iki kiringo dukwije umwaka iryo tegeko ririko rirakurikizwa, turiko turarikorera ko kugira ngo ibikorwa biranguke. Ni muri iyo ntumbero rero twagira tubabwire ivy'umugwi umaze kurangura muri ico kiringo c'umwaka, aho tubona ko bishimishije. Tuvuga ko umugwi w'igihugu warabandanije ukora ibikorwa vyawo byo gushikiriza no kumviriza abateshejwe ivyabo, haba gushika ku rubuga aho abagize ibiro vy'umugwi bakurikirana ibikorwa by'abakozi ba CNTB kugira ngo batunganirize abafitaniye amatati mu intara zitandukanye. N'abagize igisata c'iyungururizo bakoreye cane cane ku kwiga amatati yari yategekanijwe, barayiga, barayumviriza, bongera barayaheraheza, aho bakayaheraheza mu bijanye na bwa buryo dukoresha, haba umwumvikano, ingingo canke kurungika amatata dusanze yuko adahuye n'intambara, tuyarungika mu bucamanza, mu ntwaro, canke abashoboye gutora ingingo bakungururiza mu gisata c'iyungururizo. Eka hari n'abandi basanga amatati yabo atagihuye n'intambara canke bariyumvikaniye, bagaheza bakayakura muri CNTB n'amatati yaheze agashirwa mu ngiro. Mu ntango rero z'uyu mwaka, z'iyi manda twaronse shasha kuva ku genekerezo ya 13 Ntwarante mwaka wa 2019, umugwi w'igihugu ujeje gutatura amatati y'amatongo n'andi matungo wari ufise amadosiye agera ku 23,180 yararindiriwe kugira ngo atoregwe umuti. Muri ayo madosiye, 20,508 yari mu ntara zitandukanye, amadosiye 2672 akaba yari amadosiye ari mu gisata c'iyungururizo. Muri rusangi rero, muri iki kiringo c'umwaka kuva aho tuvuze gushika ku igenekerezo rya 31 Ntwarante umwaka wa 2020, twovuga yuko ibiharuro tugeze ko bishimishije, kuko 5539 y'amadosiye ayo yaraheze mu ntara zitandukanye, n'izitari nke zirashirwa mu ngiro. Amadosiye agera ku 1,159 nayo yaraheze mu gisata c'iyungururizo muri uyu mwaka. Gushika rero kwigenekerezo rya 31 Ntwarante mwaka wa 2020, ni ukuvuga mu mpera z'igice ca gatatu c'uyu mwaka 2019 2020, umugwi w'igihugu ujejwe gutatura amatati y'amatongo n'andi matungo CNTB ufise mu bubiko bwayo amadosiye agera ku 17,589. 677 arindiye gutorerwa inyishu. Muri ayo, 14,969 n'amadosiye ari mu ntara zitandukanye, mu gihe amadosiye ashika 2,708 ari mu gisata c'iyungururizo. Ibyo nivyo tumaze kugerako. Mu kurangura rero ibikorwa dushinzwe, umugwi urahura n'intambamyi zitari nke. Aha twovuga ko hariho abantu banana mu bijanye no gushira mu ngiro ingingo za CNTB. Hari n'abandi bantu baza babesha canke bazanye baza gusura, bagasura ibinyoma, amasura y'ibinyoma, kugira ngo bakunde begukire ayo matongo. Hari n'abandi banka kwitaba ubutumire bwa CNTB kugira ngo bumvirizwe. Ivyo bakabigira nkana kuko bazi neza ko bitavye ingingo zishobora gufatwa bakakwa ivyo bafise. Hari n'abandi usanga bariyumvikanye, ariko uno munsi bagashaka ko bisubirwamwo, kuko abo bumvikanye usanga batari bene amatongo, bari abantu bababeshe. Hariho kandi no kudakorana neza twovuga n'abajejwe intwaro bo hasi, kuko twebwe umugwi w'igihugu ukorana n'abayo ku mitumba, mu ikomine, mu ntara, eka n'inzego zose. Hari igihe usanga nk'abo ku mutumba bamwe bamwe badadushikanira ubutumire, convocation tuba twatanze. Ivyo navyo nyene bikaburagiza ibikorwa vy'umugwi. Hari n'abandi basanzwe baritwaye muri CNTB, iyo ingingo zifashwe bataheza ngo baze kuzitora mu ntara zitandukanye, kuko bazi ko bayitoye baca batangura guharurirwa ikiringo c'ukwezi batunguruje, ingingo ica ishigwa mu ngiro. Abo nabo ingingo zarafashwe, ubutayitoye zizoheza zishigwe mu ngiro atabajijwe. Hariho kandi n'abacamanza bamwe bamwe biboneka ko babandanya bakira amamanza ajanye n'ivya CNTB aho kuyarungikira CNTB. Mukibuka ko mu itegeko ritugenga bivuga ko CNTB yonyene ari ifise ububasha bwo guca no gutatura amatati afatiye ku ndyane Uburundi bwagiye buracamwo. Tubabwira kandi ko hariho abantu babandanya baja kwitura amasentare, nk'uko ndabivuze, aho kwitura CNTB mu gihe amatati yabo ajanye n'intambara. Kuri ivyo byose, umugwi urategekanya ko ubandanya ca gikorwa co guhimiriza no kumvisha abatwitura, haba abanyagihugu, abo mu ntwaro, mu ntara, mu makomine, abacamanza batandukanye, n'abajejwe umutekano, kugira ngo bafashe mu gikorwa co gusubiza mu zabo no mu vyabo ababiteshejwe. Tukamenyesha ko kandi inguvu nyinshi uno munsi zigiye kubandanya zishigwa cane cane mu ntara za Makamba na Rumonge, intara biboneka ko arizo zifise amatati menshi, hafi bibiri vya gatatu yayo dufise akaba ari mu ntara za Rumonge na Makamba. Iyo ntazo ntara akaba arizo zifise amatati menshi uravye ku yandi ari mu zindi ntara z'igihugu. Aho kandi tuzokora ibishoboka byose kugira ngo amategeko akurikizwe, habuzwe ko abantu baronsa ingingo z'ibi byo batsindiye muri CNTB boba barabangira kubigurisha, kuko vyigaragazamwo ingorane. Tukabwira ko CNTB izobandanya igira urutonde rw'amatongo ya leta aho ari hose, kugira ngo iyasubize mu minwe ya leta. Mu kurangiza, umugwi w'igihugu ujeje gutatura amatati y'amatongo n'ayandi matungo CNTB uramenyesha ko igikorwa waranguye mu mwaka wa 2019 2020 gishimishije, kuko biboneka neza ko vyavuye ku kumvikana no gukorana neza hagati y'abasanzwe bafitaniye amatati, eka n'abajejwe intwaro, n'abantu bahawe inyigisho kugira ngo bafashe abatesheje ivyabo babisubizwe hisunzwe amategeko. Tukamenyesha ko kuva umugwi ushinzwe mu 2006 gushika kw'iryo genekerezo rya 31 Ntwarante mwaka 2020, umugwi umaze guheraheza amatati ashika 73.70% ku madosiye yose twari dufise. Ubu turavye mu bitigiri dufise, umugwi usigaranye amatati yababa 26.30% arindiye kugira ngo atorerwe umuti. Ariko aya matati arashobora kongerezwa. Kongerekana kuko mu itegeko ritugenga umugwi riratanga ikiringo c'uko abantu bose bahawe imyaka 2 kugira ngo biture umugwi w'igihugu uje gutatura amatati y'amatongo n'amatungo. Barengeje ico kiringo, amatati yabo azoca yakigwa mu masentare. Bashobora kumva ko kamo rero abantu bataritura CNTB bakaza, iki gitigiri kikongerekana. Bakoze.